Pamiarsa, pemerintah nglintangin Badan Pangan Nasional utawi Bappenas ngelaksanayang penyesuaian harga batas atas beras operasi pasar sane kabaos stabilitas pasokan lan harga pasar utawi SPHP. Saking 9.950 dados 10.900.000 akilo. Ngawit tanggal 1 September antuk nincapang gegiras petani nandur padi. Kepala Bappenas Arif Prasetyo Adi ritatkala nyelehin kawentenan beras SPHP ring wholesale Pasar Rebo, Jakarta, sakadi sane kaketus saking Kantor Berita Antara ngwedarang, yening paiketan dane sampun daweg galahe sue, mapikayun nabdabin pangarga beras SPHP, santukan wenten panincapan prabea produksi duk panguntat warsane lintang. Dane ngwedarang panincapan inucap ngawit saking arga sewa lahan, bibit, pupuk miwah BBM ring September Oktober warsa elintang. Bappenas taler sampun nyiagayang uger-uger badan pangan indik penyesuaian SPHP. Nanging Presiden Jokowi antuk khusus ngaptiang mangda penyesuaian harga kamargiang ring galah ungkuran, santukan arga beras ring tingkat konsumen kantun mael. Penyesuaian harga beras operasi pasar kualitas premium, harga medium inucap, mamargi madasar saking arga GKP sane rauh mangkin mungguh ring wilangan 6.500 kantos 7.300 rupiah kilogram. Duaning wenten penyesuaian harga beras sane pinaka cadangan beras pemerintah, CBP inucap, dane ngulengang yening paiketan dane sampun nyelehin indik wesana sane pacang katampenin sakadi inflasi. Dirut Bulog Budi Waseso nugesang daweg pangawit warsa, Bulog sampun nglimbakang langkungan 700.000 ton beras SPHP sajebag Indonesia nglintangin pedagang pengecer miwah retail-retail modern. Bulog taler sampun medalang instruksi mangdane panglimbakan beras SPHP mamargi antar salantang warsane mangkin. KMP Bali Post nguningayang.